Hasil ureuëng geumeuudeb lam kawan ulama, geumeuudeb lam kawan teungku, hana iéleumé ureuëng nyan, hana teutem jak meurunoe, lucu. Lam kawan teungku geumeuudeb, hana teutem jak meurunoe. Lam kawan ulama geumeuudeb, hana teutem huköm. Ka lucu. Nyoe kheueh tantangan bagi tanyoe. Awai masa Rasulullah ka lheueh neupeudong agama jinoe sebagai tongkat estafet bagi tanyoe. Mari tanyoe untuk tapeubeudoh lom agama Islam. Deungon peue? Na tanyoe buet. Nyang laén hana cara buet tanyoe. Na tanyoe buet, na peugah Islam. Sabab neupeugah Nabi, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha." Ureuëng nyang peujiôh droe daripada ulama, ureuëng nyang ahli fiqah, dan ureuëng nyang saleh-saleh, ureuëng nyang taat kepada Allah, beutôi-beutôi abit dan na iéleumé watée geuibadat kepada Allah. Neubri, fayabtalihimullahu ta'ala bisalasi baliyatin, neubri bala lé Allah lhée boh bala. Yarfa'u barakata min kasbihim, nyang peutama, neucabot keubeurkatan daripada useuha geutanyoe. Nyoe bala nyang peutama nyang neubri lé Allah, ureuëng nyang hana teutem jak beuet, nyang peujiôh droe daripada ulama, nyang peujiôh droe daripada neubri bala lhée boh bala. Yarfa'u barakata min kasbihim, nyang peutama neucabot keubeurkatan daripada useuha geutanyoe. Ban cit galak jinoe, nyoe bukon. Jinoe meunyoe hareuga péng rayeuk, watée tameubloe ka rayeuk. Takeureuja lé geutanyoe keu lam jaloe, watée takeureuja bangunan meuteumé péng 100 ataupun 150. Tabloe utama, tabloe breueh, tabloe capi, ka hasé keu minyeuk Honda, tabloe minyeuk Honda ka hasé keu rukok. Na saja nyang hasé. Pakon? Itulah keubeurkatan nyang beutôi. Jumlah, nilai péng laén, tapi jumlah péng watée tabloe ka hana hareuga. Na saja hasé. Nyoe kheueh keubeurkatan. Yarfa'u barakata min kasbihim, keubeurkatan daripada useuha geutanyoe. Ureuëng awai sigoe nyoe blang. Tapi sigoe nyoe blang jikeubah, jikeubah padé, jikeundang, jikeundang padé lam trok. Kan ureuëng awai, ilôn ureuëng muda. Ureuëng awai geujak u blang, sigoe nyoe blang, jikeundang padé lam trok, keubah lam nampak, bak sigoe padé, bak sigoe rumoh. Di geutanyoe begitu keumeukoh langsong padé, padé, padé. Cring-cring jeuet tinggai pada teumpat, tinggai tong, tulak tong tinggai teh. Habéh kan satu orang ni. Nyoe kheueh keubeurkatan. Nyang keulhèe neubri bala lé Allah, yusallitullahu sultanan zalima. Neuutus lé Allah raja nyang zalim. Raja nyang zalim, peumimpin-peumimpin nyang zalim, walau daripada kalangan droe geutanyoe. Nyang ék daripada ureuëng-ureuëng peumimpin dari watée sampoe trok miyueb. Hana keuadelan, keujujuran ureuëng nyoe geubri saboh bala lé Allah. Nyang keulhèe, Allah yakhruju minad dunya bighairi iman. Watée maté kon dalam keuadaan seulamat iman. Ureuëng nyang peujiôh droe daripada ulama, ureuëng nyang peujiôh droe daripada teungku-teungku, hana tem jak meuileumé, ditakutkan ureuëng nyan maté sigohlom iman dan menjadi maté yakhruju minad dunya bighairi iman, maté dalam keuadaan hana seulamat iman. Sedangkan nyoe deuh teumayang, tapi geuleueng, geuleueng amin di neugri nyoe. Allahumma ahyina bil iman, ya Allah, ya Tuhanku, neupeudeb kamoe lam iman. Wa amitna bil iman, neumaté kamoe lam iman. Wa hasyurna bil iman, meunan cit watée kamoe na lam padang mahsyar deungon iman. Wa adkhilna jannata ma'al iman. Neupeutamong kamoe lam syeuruga deungon iman. Iman nyang na lakée lé iman. Apabila hana seulamat iman, habéh abadan abadi. Untuk pintoe nuraka deungon nyoe nuraka. Habéh. Nyoe kheueh.